I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I do. Orientasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6. Di sini kami akan mendemonstrasikan pemberian terapi herbal jeruk nipis untuk meredakan batuk. Di sini ada alat-alat dan bahannya. Yang pertama itu ada pisau. Terus yang kedua ada gelas dan sendok. Terus ada jeruk nipis secukupnya, madu secukupnya. Juga sediakan air hangat kurang lebih 100 ml. Tahap kerja. Terlebih dahulu kita harus cuci tangan dulu. Lalu setelah itu kita potong jeruk menjadi 2 bagian. Terus langsung kita peras. Buang sisa-sisa bijinya. Setelah itu campurkan madu 2 sendok makan. Setelah itu langsung saja masukkan air hangat kurang lebih 100 ml. Aduk merata sampai tercampur. Ibu, ini kan saya tadi sudah membuat obat herbal dari jeruk dan madu ya Bu. Ibu bisa minum selagi Ibu merasa batuk, sakit tenggorokannya. Coba Ibu minum. Herbal ini Ibu bisa minum 3 kali sehari ya setelah makan ya Bu. Ini kurang lebih 100 ml air itu 1 kali minum ya Bu. Tahap terminasi. Bagaimana batuk Ibu setelah tadi saya memberikan obat herbal? Sudah agak Ibu bisa menerapkan cara tadi ya Bu. Jika Ibu merasa batuk, terus keluarga Ibu dan anak Ibu. Baik Ibu, sebelum saya mengakhiri percakapan ini, apakah ada yang mau ditanyakan? Iya, ada. Apa? Tentang langkah-langkah Mama. Oh, langkah-langkahnya itu yang pertama, siapkan dulu bahan-bahannya ya Bu. Ada jeruk, terus madu, juga siapkan air kurang lebih 100 ml. Jangan lupa juga pisau, sendok, dan gelasnya. Lalu setelah itu jeruknya itu kita potong belah 2, terus peras dan buang bijinya. Setelah itu campurkan 2 sendok madu, terus tambahkan air hangat ya Bu. Terus aduk-aduk sampai merata. Bisa langsung diminum. Seperti itu. Iya. Apakah Ibu sudah mengerti? Ya, sudah. Nah, ada yang mau ditanyakan lagi Kak? Tidak ada. Tidak ada. Baiklah, kalau tidak ada, saya akhiri saja ya Bu. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry. 'Cause even if they understand, they don't understand.